Andai kadi sumsi Kim de chin long ba long ta Ladak tinalung krorong along nilitum amri kesias yun mati amri hawara may pen nilitum pineng nengkan suri hinira ingko ragathom anengkan karbiang long angkang pi lapen angtan kidu karbiarat kidu anaphan bang kesias taralang supen kipathik pon karbian nima rokomateng pen hacakekan se pini pen bang ke nilitum dak amri hawara may pen stamen nilitum ladak tinalum kruarong along se nilitum labang so hacakekan bang talon komiti pensi pathik pon lo tela so hacakan kopi hacakan lo labang so hacakekan bang ke sokpam soksi abinong et ke sokpam soksi mate sok duwek nang ji abinong et lo labang ke stame kupulang ma nilitum mati atiri pia may pen bang pin khatang da potsi pini pen bang ke labang ke cenglo non stame nilitum labang so jing tim ma bang ke nilitum sikdang pipa me lapen sok pun stame dak nilitum do thikpon lase muneng isi pen bang ke abinong et asok pam soksi lapen horbong horthe lunsepo kidoan aphan stame nilitum cehang pen labang so nim rokom ke mesen pen kapicun pon je phan se kiwang je farman stame nilitum mangpon lo an stame nilitum ahok amri kesias yun pen bang ke nilitum labang so hacha ke kana bang nilitum talon archu lapen pineng bang ke nilitum bang kesias central committee mate tiri pia may pen stame nilitum aphan nang kapin khat ateng pen nilitum klempon lo lapen ancot tagali muneng isian stame nilitum klempon bomji lapen kiwang jilangan neng kana bang ke nilitum abidong si nilitum klemji labang ke sokpam soksi apora hut lapen sok sitame abui pi boy pame po halabang su pen sinilitum nimrokom abinong et abang pen nilitum muneng kiwang jian neng kan pen abang ke nilitum sikdang pon pameji pusinilihin penabang ke labang so hacha ke kana phan pacini pon lo lapen kidoan karbiarat aphan stame nilihin pen hacha ke kan akardom kadu kawe ladak nilitum amri kisias jun mate ajunit tin aphan stame klengsar klengdun kidoan aphan ta nilihin pen hacha ke kan akardom pipajir pon lo lapen lancot tagalisi karbiang long angkang pi arat kidoan aphan stame nilihin pen hacha ke kan akardom pipajir pon lo kardom